Inghap chingkerep si video kebonai, nanglitum ingdeng tungte ma. To video le lang ma. Welcome to my YouTube channel, Hanjang Family. Kadokave ta me phone lang ke di, lapente kadokave neli channel kelang atum do-an aphan sitame kurvangthu, lapente pini video kimi si kevanthu neli hedi. Ajak dinglen lo video kevanve, lasi pini si ako puthot neli video kevanthulo, apor che-en pensi. Lasi pini a-video ke kelang me susu kali ho de, pining kamplak si neli nangpaklang ponji pu. Lasi nanglitum pader dipin pen kecheng pen kejut nanglang non. Lasi neli a-video paklangpo, nanglang non, tangte video le start pon nang de. Tangte video le pangcheng pon nang de ho. Apining kamplak koson ma, langme ma langno ma, neli nangpaklang ponpo de. Kelang aphan ready lo ma nanglitum? To, tangte neli nangpaklang ponpo. Jo. Nanglitum lason apining theklong ma theklongle ma jo. Like tha jo. Labang pulo tangte khonjari ajat lo de. Khonjari ajat hedi, sutari kejor ajat lo. Labang ke akhonjari system lo. Mir apu ahi. Mir apu ahi ta labang ke akimi amir apu ahi ajat bon. La non akimi kechihung ajat lo. Ahi pulo tangte, ko-an ma pulo tangte, hum throk. Hum throk an dolo, anke jo lason hedi. Lason abang ajo an sitame jo. Lason munthom pen elong long jo. Langme-o an jo. Dontum langme-o an. Anke dothulang de, lalo mati di, neli kepur nangpaklangpo. Like non jo. Jo. Koson lo, langmesen ma. Tangte non isi dolang, la kelang aphan ready non. Labang dak bikok nang. Anke ako akimi neli nangpaklangthupo jo. Labang nangmethulang dontum. Labang nangmethulang di. Labang pulo tangte abang anta Rolex pilap lo. Anke green color pen yellow color, abang jo kehom ta, anke la amar bong. Amar bong lo labang ke, labang ke akeng chor kehom. Labang lang-ik tha jo. Ekdom jo, mondir asonsi pading thorthar ma langme-o, anke labang ke koson lo. Ahi amen ke Phongrong Angsu di. Phongrong Angsu lo dontum lake ho. Jo. Phongrong Angsu ahi lo labang ke. Ladak pulo tangte, ahi hum ko-an ma pulo tangte, hum throk. Ladak ta hum throk lo. Ke akeng chor anta hom-ik lap lo jo. Jo. Anke la long abang pute, asap so pakom chet lo, labang pulo tangte, avam long pado aphan lo hedi, avam long ke klang-o-e mati di, keklang ke ladak ansi klang mati di, jo. Ekdom tulri an lo dontum. Anke non neli nangpaklangthupo kepur de. Jo. Di, langmesen di. Ma la ning dok, nangthan noi de. Jo. Langmepik di. Lalo, labang ke, pini ke ajat akaprek kaprek lo nangliphan nangpaklang hedi. Labang pulo tangte, amar bong anta dosek lo labang pute. Anke ako neli nangpaklangthupo. Non abang ke, non abang ke jo. Labang pulo tangte, labang ke simple, simple plain. Abang ajo lason hedi, son ajo abang pute hom he labang ke. Labang pulote jo pining ke-er, pining ke-er ta aning dok abang do-o di, kisuman atum hedi. Lalo, la komatsi pining ke-er aning dok ma lo. Lang-ik non. Labang pulote lahai along ta plain lo, anke ladak ta non akimi ahi labang ke ho de. Mir apu ahi lo, papu chenchan lo, sitame ladak abang chabi ari ason hedi. Chabi ari amang lo bon, ne kechini ateng te labang ke ho. Anke la akeng chor kehom ta jo, lale a-design kaprek jo. Jo. Theklongle pinpin lang, hako ko apining long ke di, la non akimi, akimi a-collection lo bon le, lang-ik tha jo. Jo. Pulo tangte labang ahi abang ong-ik chet bon ho. Pulote isi, hini, kethom, phli, pho, throk, throksi an labang ke. Hum throksi an dontum. Anke jo, lapu-an ta lo. Lapu-an ladak abang ke kom-ik chet lo, hala dak hum throksi, pulote ladak abang ke hum throk. Hum throk ansi do cholo, jo. Tul bong lo lata, Rolex tul lap lo lata. Non lom ke Rolex kechihung adin mati di. Koson lo, pe long do-an anta patur bong bang Rolex kipi hedi. Lason athu ta lo jo. Anke neli kepur pen nangpaklang-ikpo, jo. Labang pulo tangte pining ke-er lo. Pining ke-er lo labang ke. Langme ma langno ma comment along than-ik noi dei. Lapen te la pakthom lo mati hodi. Jo. La le kelangme akaprek. La le keme akaprek. Anke la le keme akaprek lo jo don tup dei. La pakthom ver pining ta la-an kelangme jo, design kaprek kaprek lo. Komatsi nang ma comments along nangpinon. Neli nangthon-ik kokpo. Lalo. Apak kepur le langpon nang, nanglitum lason kepaklang ke nangning samsedet tahai. Hi. Thank you juga. Okay, bye bye patha, la tahan bye bye patha. Bye bye. Bye bye. Bo pen hap chingkere si non ni bang ni jo. Dei. Inghap chingkere si video kebonai nanglitum ingdeng tungte ma. To video le lang ma. Nangpaklang laplo, pining amplang ke kosonlo, langmesen ma? Kadokave neli channel kelang atum do-an sitame langme langno comments along nangpinon. Pini avideo ke la-an si ingtonpo, mo next video le chetong thunang. Lapen te kopi avideo si van nangji ma, nanglitum nangthan-iknon, neli comments box along nangpachininon, neli kevanji aphan bor-ipo hedi. Lalo, non son pe akeme akeme, anke next video le chetong thunang, kadokave ta dome thakme, kurvangthu, bye bye.